Nā, he whakapōtaetanga rerekē i ētahi atu, he whakapōtaetanga whakakarekare pūaroha. Tērā tētahi wahine, ka tīmata rā ki te aruaru i tana tohu paerua. Mea rawa ake, ka mate i mua i te whakatutukihanga o tana tuhinga roa. Engari ko tāna ōhākī ki tana tamāhine, māu te tuhinga e whakaoti. Hei tā te pūrongo a Orini Tipene-Leach i ea te ōhākī rā i te whakapōtaetanga tākirikiri tauwharewharenga ngākau o Te Wānanga o Raukawa i tēnei wiki. Ko Te Pora Panuku Kupenga Te Aowera te kahurangi o tōna whānau. Nō te paengawhāwhā ia ka riro ki te pō. Mehemea i konei a Māmā, hmm. I think, um, well, Ki a au nei, me pēhea taku kī atu, it's just another day. I tahuri ana tamāhine ki te whakamānawa i tō rātou whaea, ka tāngia ki te moko kauae. Nāna tēnei i whakamutu, nāna tēnei i tā, i mua ake i tōna matenga. Whai atu ia i ngā tohu o Hone Taiapa rāua ko Pine Taiapa. I noho kauaemore te tamāhine tuarua a Penny Ann, heoi nōna tonu pea te kawenga nui ki te pīkau i te ōhākī o tōna whaea. Ko tētahi o ōna āwangawanga i a ia e i roto i te pōuri, i te māuiui, i te taumaha, ko tērā, ko tana tohu, i reira ka, ka me, mea atu ki a ia, kei te pai Māmina, whakawātea koe i a koe, māku e whakaoti tō mahi. Ka waea atu a Māmā ki a Uncle Kono, ki ana um, um, kaiako, kia mōhio tika mai rātou, um, ko Pinian kei te whakamutu. Ko te tuhinga roa i kōhuku nei, ko te tirohanga Māori, ko te ao Māori, te matū. Ko te kaupapa o ngā mahi mō ngā mokopuna, mō ngā tamariki, hei kaupapa mā rātou i roto i te ao Māori, kāti i roto i te ao mārama. Ahakoa i a Penny Ann te mahi, i āwhinatia ia e tōna tuakana me ana taina, me te whakahau i kaha ake tō rātou hononga. I roto i te mate, pakaru mai tētahi āhuatanga waenganui i a mātou, engari āhuatanga tonu o te aroha, o te pouri, ā, o te mamae. Nō ngā rā okioki ka tutuki ngā mahi. I te whakapōtaetanga matua o Te Wānanga o Raukawa, ka pōtaetia a Penny Ann ki tana tohu paetahi, ā, ka whakawhiwhia tōna whaea ki te tohu paerua Te Ururangi o te Mātauranga. Hoki mai, hoki mai taku tinana. He wā aronga nui mō tōna whānau tae atu ki tōna pouaru. Whakaora i te manawa me te ngākau maru. Whatungarongaro pea engari, E ora mārire ana a Tepora i ana tamāhine tae atu ki ana mokopuna huhua. Katoa katoa e whakaihi tonu nei i a ia, mā te whai i ōna akoranga me te whakaako i ana akoranga ki ngā uri whakaheke. Orini Tīpene Leach, Te Karere.